mejuah-juah man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. Kam kerina Saitun GBKP si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Man bandu kam kekelengen kami i bas paksa enda. Tentuna uga pe kecibalndu. Ntah lit pinakit si lit bas daging kulanta, ntah la siakap jore perukurenta ras si debanna, mari, dahi Tuhan, i je ngenca tambar si tuhu-tuhu, lako banci mpeteneng pusuhta, mbereken kedamen man banta, sebab Tuhan la pernah mbereken si la payo man banta. Ise si nggit ngikutken Kata Dibata, si ertedeh ate nandangi Kata Dibata suari ras berngi, datna nanamna uga ulina Dibata e, mbereken kerina jawapen kai pe si perluken kita. E maka man bandu kam kerina orang tua kami, iahken temanta. Apai teman-temanta si la nggit ku Saitun, la nggit ngikuti PA Saitun, la merhat megiken Kata Dibata, saksiken arah pengalamenndu, gelah e dalinna kam erberita lako banci mbabai teman-temanta, gelah tek ia man Dibata. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, tetap kita mindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda nerangi perdalanen kegeluhenta i bas doni enda, si pesikap kerina perukurenta ras kita ertoto. Kami mindo penampat ras perkuah atendu si nemani kami, Bapa. La lit gegeh kami, Tuhan. La lit kengasupen kami. Siakaten gegeh ras pe kekelengenndu si jadi ulu gegeh kami. Pengasup kami lako banci nehken katandu enda. Pengasup kerina orang tua kami Saitun, gelah malem kal atena i bas ngaloken ras ngikutken katandu i bas geluhna. I bas Kristus endam pertoton kami. Amen. Kekelengen kami kerina, mari sioge. Kata Dibata i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, Roma 12 ayat 1 seh ku bas ayat 2. Iogeken kami kata enda man banta kerina. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Cibarendam iogeken kami Roma 12 ayat 1 seh 2. Alu tema i bas kita ngikuti PA Saitunta e me kapen, ersembah e me orat nggeluh kalak Kristen. Salam kekelengen, salam mejuah-juah, damai sejahtera man banta kerina tetap sialoken i bas Tuhan nari. Minggu enda ibabai kita lako banci menentuken orat nggeluh si payo man Tuhan. Sebab kita nggeluh bas doni enda orang tua kami kerina, erbage-bage nge biak kalak. Tapi arah bahan PA Saitunta minggu enda, ipersingeti kita kerina, kam ras aku, kita adalah anak Tuhan. Kam ras aku adalah buah bara Dibata. Alu bage la banci lang kam ka ras aku, kita banci ncidahken i bas biak kegeluhenta sebagai orat nggeluhta kalak si erkiniteken man Tuhan, sicidahkenlah uga biak Dibata si ngaturken geluhta, sebab kita anak Dibata. Jadi i bas si enda me, kai pe si terjadi i bas kegeluhenta bas doni enda, ingat, kam ras aku anak Dibata. Keleng kel ate Dibata kita. E maka arah kata enda ipersingeti ka kita tole, gelah ula kita lupa ise kita i adep-adepen Tuhan. Mari belajar kita, mari kita ipersingeti arah bahan PA Saitunta enda. Si pertama lebe tentuna, kai si iarapken perpulungen nandangi kalak Roma i jenda emkapen uga makana menjadikan Allah itu sendiri, ntah pe Dibata e, menjadi pengatur si utama dan yang pertama i bas kegeluhen kalak si tek. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, yang nomor satu yang berhak mengatur hidup kita yang baik adalah Tuhan. Ia me Bapanta. Tentu adi kita anakna, si pertama si begiken, si utamaken, si nyataken i bas geluhta, sura-sura Bapanta. Enda sada pengajuk si ibereken Paulus gelah menjadiken Dibata si erkuasa e jadi sada hal si negu-negu kegeluhen perpulungen Roma. Bicara uga hebatna pe penguasa i bas paksa enda, langa tentu penguasa e banci mereken kedamen ras keselamaten i bas kalak Roma ngikutken para penguasa. Tapi ketika kalak Roma enda mereken dirina, perukurenna, kepentarenna iaturken sang pemilih hidup e, e me Dibata, la banci lang sikap nge perdalanen kegeluhen e. Termasuk kata enda sada pengajuk man banta kerina. Kita nggeluh i bas doni enda melala kal si man beginken. Melala kal enda si banci ngerintak sikap kita yang baik itu menjadi tidak baik. Melala kal enda kai si itawarken doni enda membuat Dibata e curna. Melala kal kai si iajarken doni enda man banta erbanca kita lanai erkiniteken man Tuhan. Tapi nina arah kata enda, marilah ingat satu hal yang tidak boleh kita lupakan dalam hidup kita adalah perkuah ate Dibata si mbelin. Kai kin bentuk perkuah ate Dibata si mbelin e, kekelengen kami, enggo sieteh ras-ras. Keleng atena e man banta dingen perkuah ate Dibata e berekenna Anakna si tonggal, lako banci njadiken kita ndatken keterkelinen. Dengan darah Kristus kita disucikan. Dengan darah Kristus kita ditebus. Enda sada bukti kekelengen Dibata si la pernah silupaken i bas geluhta. Enda kerina tujunna untuk kiniulinta. Adi siinget e tetap bas kegeluhenta enda, angkar pengerananta, angkar caranta ncidahken perbahanenta, angkar tingkah laku yang tidak baik i bas kegeluhenta, pake si mehuli e i bas pengerananta, perbahanenta. Enda menjadi tolak ukur nina Paulus, menentuken lagu langkah kalak Kristen e karena kita diberikan anugerah dari kasih Tuhan. Arah kekelengen Dibata enda mengajari kita, kita milik Kristus. Adi kita milik Kristus, endeskenlah dirindu jadi persembahan si nggeluh man baNa. Adi dirita e si menjadi persembahan si nggeluh man Dibata, tentu i bas dirita enda kerina melala si man pekenan, kekelengen kami. Jadi kai si man pekenan i bas dirita enda? Gelah layak kita mempersembahkan diri kita ini, tubuh kita ini sebagai persembahan yang hidup bagi Tuhan. Salah sadana ikataken i jenda e mekapen ngendesken kula menjadi persembahan yang hidup. Berarti adi ikataken persembahan yang terbaik, ula si la terbaik, ula gelah enggo saja, tapi yang terbaik di dalam diri kita, kita berikan kepada Tuhan. Bage pe i bas kegeluhenta enda tandanya kita milik Tuhan. Geluhta enda adalah menjadi persembahan man Tuhan. Ula kal pelepas dirita jadi seri ras doni enda. Sebab doni enda tidak melihat kebesaran Tuhan. Doni enda tidak melihat bagaimana kekudusan Tuhan. Dunia ini gelap matanya melihat kai si ilakoken Dibata bas kegeluhenta. Ula peseri dirindu ras doni enda. Sebab adi seri kita ras doni enda, la kita nggeluh i bas keselamaten si enggo ialoken kita i bas Dibata nari. E maka si peteluken nina, bereken perukurenndu ipelimbarui Dibata. Teluna orat nggeluh si menjadi bahan PA-nta enda penting kita wujudkan di dalam hidup kita. Perlu menjadi identitas KTP seumur hidup di hadapan Tuhan. Kita tunjukkan. Endam kartu tanda pengenalta man Tuhan. Endam kartu tanda pengenalta bas doni enda. La banci berubah, la banci ceda, tapi semakin baik adanya kita persembahkan persembahan yang baik itu di mata Tuhan. Bagem kita ibabai arah kata enda. Alu bage orang tua kami kerina, i bas kita ersembah man Dibata, kerina enda arah kecibal kegeluhenta, persembahkanlah yang terbaik. Adi pengeranan kin ndai, pengerana si mehulilah. Tandana e kita mpermuliaken Tuhan. Adi perdalinta, sikap kehidupan kita, perukurenta, ayo pelimbarui yang terbaik selalu kita berikan kepada Tuhan. Bage ka pe, adi i bas kita enggo mbereken si terbaik man Tuhan, pasti sieteh nge kai ulihna adi kita ersembah man Dibata alu tutus ate. Pemeliharaan Tuhan e jadi sada keamanan, kenyamanan, ras maba keselamaten dan keterkelinen kegeluhen, dat kita nanamna uga Dibata memelihara kita. Pasti lit ulihna adi sibereken yang terbaik bagi Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Saitunta i bas minggu enda, lit telu si menjadi diskusinta, sada-sada si orati. Nomor sada. Turiken sekali nari, kai-kai saja orat nggeluh kalak si erkiniteken, kalak Kristen, rikutken Roma 12 ayat 1 seh 3. Tentuna arah bahanta enda ndai si pertama nina, endesken kula sebagai persembahan si nggeluh. Si peduaken, harus kita menjaga diri kita gelah ula seri ras doni enda, perukuren ras perbahanenta. Si peteluken, katawari paksa pe berelah dirita ras perukurenta selalu ipelimbarui Dibata. Endam si menjadi orat nggeluh bagi si ituriken Roma 12 ayat 1 seh ku bas ayat 2 bagi kalak si erkiniteken. Nomor 2, i bas perdalanen kegeluhenta tep-tep wari, kai nge kendalana maka la kita ngasup mpersembahken geluhta man Dibata arah pengerana ras perbahanenta? Turiken, erkite-kiteken kita tidak memberi diri ipelimbarui Dibata geluhta. Kita siakap lalap si payona, pemahamenta siakap lalap si benarna, kai pe si lakoken kita gegehta siakap lalap, seolah-olah kita menggeser kedaulatan Allah di dalam hidup kita. Kita siakap kerina, maka jore siakap ndalani geluh enda erkiteken kita. Asa gegeh ras ukur lit si pekeri lako banci mbereken kemalemen ate man banta. Ujung-ujungna kai? Labo lit kemalemen ate di luar persekutuan dengan Tuhan. Endam si banci tep-tep wari kendala si jumpai kita, maka ulihna la terlakoken kita perubahan i bas pengerana ras perbahanenta. Nomor 3, kai si banci ibahanndu si jadi tanda kam persembahken geluhndu man Dibata ku lebe enda, lakokenlah. Si harus silakoken kita adalah ketika Tuhan ngatakensa jadiken orat nggeluhta enda, persembahken kulanta man Tuhan, ras pe ipelimbarui perukurenta, janah ula seri ras doni enda nina, ketika kita mendengar ini, lakoken terus sepanjang kehidupan kita, kita selalu diperbaharui oleh Tuhan. Ula songsong, ula ate-ateta, ula jarang-jarang, tapi terus-menerus hidup kita diperbaharui oleh Tuhan. Adi kita ipelimbarui oleh Tuhan, pasti dat kita nge ulihna i bas kegeluhenta. Kita sanggup mempersembahkan hidup kita yang terbaik bagi kemuliaan nama Tuhan. Endam si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda. Tetap semangat man bandu kam kerina orang tua kami. Ikut kam bas PA Saitun, iahken temanndu ola si tading-tading, orati kata Dibata, maba kemalemen ate man banta segedang-gedang geluhta. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kal kami i bas kesempaten si berekenndu, Tuhan. Banci arah kata enda kerina Saitun kekelengen kami terberkati, dikuatkan, dan dimampukan ipelimbarui kegeluhenna. Semangat ras sehat mejuah-juah kal ia kerina i bas ngorati katandu ras ngikuti kegiatan-kegiatan pelayanan gereja, Tuhan. Endam pengarapen petoton kami, bas Kristus kami ertoto. Amin.